En direct de la maison de l'ORTF, du bar noir, du bar du Ranelagh, commence la deuxième heure du Pop Club, un peu spéciale aujourd'hui, un peu particulière. Nous avons la chance, on va pas dire l'honneur parce que je sais que ça l'embêterait, il aime pas ça, il me l'a prouvé, mais nous avons Georges Brassens en direct. C'est un événement pour le pop parce qu'on l'attend depuis longtemps. Nous avons eu même un jour, Georges, un problème, c'est tu étais dans une émission de télévision en bas et puis j'ai demandé que tu viennes et tu étais tellement fatigué que tu n'as pas pu venir et j'en étais triste, pas plus. J'ai pas été fâché une seconde, mais j'étais triste parce que comme c'est quelqu'un que tout le monde aime ici au Pop Club et c'est un des rares Français aimés par ceux qui aiment la musique anglaise et américaine, j'étais navré. Mais tu étais très fatigué, on va pas parler de nos maladies. Je me rappelle plus très bien comment ça s'était passé, mais il me semble que je n'avais pas trop fait attention à ce qu'on m'avait... Ah oui, c'est ça, ouais. ça aussi. Alors en 52, il y a eu un événement chez Patachou. À l'époque, moi j'étais le secrétaire d'un comédien de grand talent qui s'appelait François Perrier, qui avait une passion pour... il m'a dit un soir, il faut absolument aller là-bas, c'est prodigieux, il y a quelqu'un qui débute, il paraît que c'est colossal. Voilà. Et on a été, et on a vu un Georges Brassens chez Patachou, qui était habillé, je crois me souvenir, en strict, ce qu'on appelle strict, avec des semelles épaisses, comme c'était la mode. Les semelles que tout le monde avait à cette époque. Ah non, mais c'est pas un poche, c'était des chaussures larges, et la cravate. Et il y avait un côté jeune homme sérieux quand même. Oui, mais j'ai toujours été habillé comme ça. Oui. J'ai vu en premier communion. Oui. Alors comment ça se fait qu'il y ait une réputation de débrayer, de col roulé, de choses? Parce qu'on m'a vu, tiens, par exemple, je fais ton émission, si elle était télévision, on me verrait sans cravate. Oui. C'est débraillé aujourd'hui, peut-être pas. Et puis alors, il y avait les photos qu'on prenait chez moi étaient un peu débraillées. Voilà. Et puis il y avait l'arrivée sur la scène. Et l'arrivée sur la scène, ça a été le personnage, alors avec les clichés maintenant, le verre d'eau entre chaque chanson. Alors que c'était pas du vin rouge, comme certaines personnes l'ont fait croire à un moment. Il y avait des verres d'eau, et puis il y avait le trac, la sueur. Est-ce qu'il y avait un trac d'aimant qui a diminué ou qui est resté? Non, je pense que ça a quand même un peu diminué. Tu sais, quand je passe en public, je suppose que ceux qui viennent me voir m'aiment bien. C'est quand même, sans vouloir trop en faire. Moi, je vais te rappeler une chose, si tu veux. Là, je crois que sur le magnéto, il y a quelque chose que je t'ai préparé. C'est une surprise. C'est la Générale de Bobino, la dernière fois. Et il y a une chanson qui s'est terminée par une sorte de fou rire. Tu t'en souviens ou pas? Ah, c'est Misogynie à part. Oui, on va écouter ça pour voir ça. C'est drôle. Misogynie à part, le sage avait raison. Il y a les emmerdantes, on les trouve à foison. En foule, elles se pressent. Il y a les emmerdeuses, un peu plus raffinées. Et puis très nettement, au-dessus du panier, il y a les emmerderesses. La mienne à elle seule, sur toute surenchérie, elle relève à la fois des trois catégories, véritable prodige. Emmerdante, emmerdeuse, emmerderesse et tout. Elle passe, elle dépasse, elle surpasse tout. Elle m'emmerde, vous dis-je. Prince des monts en l'air et de la cambriole, toi qui eus le bon goût de choisir ma maison, cependant que je colportais mes gaudrioles. En ton honneur, j'ai composé cette chanson. Sache que j'apprécie
à sa valeur le geste qui te fit bien fermer la porte en repartant, de peur que des rôdeurs n'emportassent le reste. Les voleurs comme il faut, c'est rare en notre temps. Tu ne m'as dérobé que le strict nécessaire, délaissant dédaigneux l'exécrable portrait que l'on m'avait offert pour mon anniversaire. Quel bon critique d'art, mon salaud, tu ferais. Autre signe indiquant toute absence de tare, respectueux du brave travailleur, tu n'as pas cru décent de me priver de ma guitare. Elle s'appelle Fernande. Une manie de vieux garçon, moi j'ai pris... Attends, je recommence. Tu vois, ça commence bien, ça. Une manie de vieux garçon, moi j'ai pris l'habitude d'agrémenter ma solitude aux accents de cette chanson. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Mais quand je pense à Lulu, là je ne bande plus. La bandaison, papa, ça ne se commande pas. C'est cette mâle ritournelle, cette antienne virile qui retentit dans la guérite de la vaillante sentinelle. Quand je pense à Fernande, je bande, je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. Mais quand je pense à Lulu, là je ne bande plus. La bandaison, papa, ça ne se commande pas. Je veux dédier ce poème à toutes les femmes qu'on aime pendant quelques instants secrets, à celles qu'on connaît à peine, qu'un destin différent entraîne et qu'on ne retrouve jamais, à celles qu'on voit apparaître une seconde à sa fenêtre et qui preste s'évanouit, mais dont la svelte silhouette est si gracieuse et fluette qu'on en demeure épanoui. À la compagne de voyage dont les yeux, charmants paysages, font paraître court le chemin, qu'on est seul peut-être à comprendre et qu'on laisse pourtant, ayant avec lui toujours fait bon ménage, j'eusse aimé célébrer sans être inconvenant, tendre corps féminin, ton plus bel apanage, que tous ceux qui l'ont vu disent hallucinant. C'eût été mon ultime chant, mon chant du cygne, mon dernier billet doux, mon message d'adieu. Or, malheureusement, les mots qui le désignent le disputent à l'exécrable, à l'odieux. C'est la grande pitié
de la langue française, c'est son talon d'Achille et c'est son déshonneur de n'offrir que des mots entachés de bassesse à cet incomparable instrument de bonheur.